ตะกระเณท่องงาชาวเซงาโกก้อซาตะกระเณท่องต้องอาชิเซต้องคู่ดูดูเวลาสันต้องเยกระเณตะกระเณท่องนั่นเซนคู่เพื่อไว้ละต้องเยจัตตาเวรินเนี่ยยังไงเป็นเนี่ยมองน้องโยครุณากวนเยลูโมกุยเยอันนี้มาปรมาจินจิมูจิมบะอัตโตธรรมปุษณียะเวรอ ตัดยาญาติมาทีนี้อารมณ์เตียนาจ้าวลาจาเดตันเตียเยสวยรอမျိုးรอမျိုးကိုตันเตียနေအပြင်းတော်၎င်းပြစုပန်နေအပြင်းတော်၎င်းဂျေစုဆက်လို့ဟောကြားမဲ့တရားတော်မှာခௌရကနိဂေပါဝင်ဖြစ်တဲ့ဓဝရသနိဗ္ဗတ်တော်မှာလာတဲ့စနတ္တန္တဇတ်တော်မှာနောင်တဆေပါတရားတော် တရားတော်ရဲ့မိကိုနောင်တဆေပါတို့ဒီလိုမှတ်ပေးပါเนาะအဲ့တော့ဒီတရားတော်ကိုမဟုတ်ခင်မနာခင်မှာဦးဇင်းတော်တရားပိုင်ရှင်ဖြစ်တဲ့သုံးလောကအတွက်တင်ဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီးကိုလက်အုပ်ချီးမိုးရှီခိုးကြတော့မှာဖြစ်တဲ့အတွက်အားလုံးနမောတတသုံးချိန်ရွတ်ဆိုပြီးတော့ဘုရားရှင်ကိုကြရအောင် นะโมตัตตะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัตตะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัตตะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อราโดทองงายากิเลสยันตุปองโดมะลွတ်တော်มูเปทันโตอราโดทองงายากิเลสยันตุปองโดโกอ่องတော်มูနိုင်တော်มูตัดတော်มูเปทันโตอราโดตันตยาเสยอกังกวยเฉจาภิเรอวิสสะเนตะนานัปปะโรอุสิเด ပုညာပိသင်္ကာရအပုညာပိသင်္ကာရဟုဆိုသောဤသင်္ကာရစက်တော့ကိုမလေပတ်နိုင်အောင်ချိုပြတ်တော်မူတတ်ထံသောအရာတော်လူမေနမေမြမမေတို့ရဲ့ပူဇော်သူကိုလည်းခံတော်မူတတ်ထံသောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓသာသင်္ကာရဝိကာရလက္ခဏာပညာနိဗ္ဗာန်ဟုဆိုသောညေယငါတတယမံကိုဟောပြမရှိမိမိလိုကိုယ်တော်တိုင်တန်းသိတော်မူတတ်ထံသော ဘဂဝါတော်ဣတရိယဓမ္မယသာတိရိကမ္မပယတ္တမိဘုံကြောင့်လင်းနေပြည့်စုံတော်မူပါပေတ္တသောတသံလောရတလေမုံတိုင်းဝဲလေမယိမယိုင်းကြောက်စာတိုင်ခဲ့သောဟောပြံတုံလုံးခြင်းမရှိဘဂရီသောတာရိကုန်နေပြည့်စုံတော်မူသောတော်ဘုံတော်ကြောင့်မသခင်ဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီးအား မေယံမကံတရားဝပုဂ္ဂိုလ်တရားနာပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်ကြကုန်သောယုံနာနာပြငါခန္ဓာကိုသူငါမိခေါ်တပည့်တော်တို့သည်နမောနမမိဖယားကုန်တော်အောင့်မြေမျောရွယ်ယောသင်မြတ်တို့ဥညွတ်ချိုးကရှိခိုးကြောကြပါကုန်၏မြတ်စွာဘုရား ဗောဓိမူလေပလင်ကံမိမာရန္တသေနအာဟုဒံကရေတွာပါရမီကံယောဇိနာတိဇယောတဝောသဗ္ဗဝေရီပံတွာနာသောဒေတုဇယံဝရံဇယောတဝံလောကရတကြိမ်မှာဘေသူပဲပြိုင်ပြိုင်အောင်းနိုင်စွာပွေ့ပွေ့ရဲ့ရဲ့ရင်တဲ့တတ္တိတုဖြင့်အောင်ပွဲမှုဖြစ်တော်မူပေတ္တသော ယောဇိနောအောင်ပွဲမှုသခင်ကျင့်သောသောဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးသည်
Bodhi mula mibya ugaim manang diri bodhi deme benche ye nai. Paling kami naura kudwe piyujwe piyang liya longa lende. Nawe se pandelia sanero muya yeranam yudhye chetye nyuayong atwa sondo paling buirana nai. Nidhi nawa lidhi sabu kengo kuna yong kumegu. Yidhu jadai damin saitan tan sanero mulaya. Ta dhena audam. เวยาชินะตองจีเดบัดตะโลบะกะลาเอ็งอากะเรบังบะลองยะติตั่วตัมมะยะไนเวจีเจญญะยองสิทธิบังเนตะกวาอะซองตะเมละเนซงซงมีกงยังกงซวยกงเนตะกวาฉิเตยะลานโดมารันลกนะตะกวนลงโกตึ้งจงกากาละไกลงเมหุยุ่มมาเรอะจังอาภิ มาบัวตองลงมานะแมอยกองโกบารมีคะกันตะตินะเลตินเจบวรัยเป็ดมะตวยอองอะตวยตวยสีปูยะปิมุติมาวุติบารมีแท้เนี่ยเลต้องดอสินตังละเยโกกะเยตวานะยะมุบ่จัยลาละเยอนันตาคว้นเมโกเยตินสาช่วยกันดอมุละยะ สีนาติเข้าတွင်ပြပိုင်အလိုရှိတိုင်းအောင်းမြင့်တော်မူပါပေသောစီတော်ဘောဓိပညာပလင်ပွင့်ဝဲသင်္ကြန်မံကန်းကိုခုတ်တွင်ပြည့်စုရဲ့စက်တော်ကိုမွင့်တော်မူသောတော်ပြခြင်းကိုတော်မြတ်ကြီးသည့်တပ်ပဲဝေရီအတွင်ယအပြင်ယအနိတ္တလုံးဆုံးဘုရားတရေအသွေသွေတော်ကိုပန်းတွာနာကိုတော်တကိုစွန့်ကိုနှုတ်ရပြကြိုပင်လက်နေကန်းတော်မူပြီးတော့ ဝတ်တုံမကံတရားသဘိမအမြပင်လာရောက်ကြရွယ်ဝမ်းမြဝန္တာဇာနာတုံလက်တင်တရားနာပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အားဝရအမွတ်မြတ်ဆုံးခြင်းတော်ဆရာတွင်ရအပြင်ရတို့ကိုယခုပြည့်စုံပန်းမလဲအောင်နောင်ခံမလဲအနိုင်ရဖြစ်လျာဘဝဘဝမှာမဝိဇ္ဇာဆိုတဲ့ဘွယ်သူကို เตตุกรุณาเตยามิตรอาภิเบทนาတော်မူပါမြတ်စွာဘုရားကဲအားလုံးတော့ဇန္နာပရိသတ်ဆွေတော်မျိုးတော်များမိမိတို့အစဉ်ပြေတဲ့ဣရိယာပုတ်ဖြင့်ထိုင်ပါတော့เนาะအစဉ်ပြေသလိုထိုင်ပါအဲ့တော့ဒီနေ့ ဩမေတရားတော်ရဲ့ခေါင်းစည်းကနောင်တစေပါပရိသတ်တဲ့မှတ်မြောက်တစ်ခါတော့ပြန်ပြောမယ်ပြောပါအဲ့လိုလုပ်ပါเนาะနောင်တစေပါတဲ့အဲ့တော့နောင်တစေပါမခေါ်ခင်လဲမှာနင်းငယ်မြယနေ့ဒီတရားပွဲတော်ကြီးဖြစ်ပေါ်လာရသည့်အတွက်ဆရာတော်နဲ့အားဖြင့်အများကြီးဝမ်းသာကိုယူပါတယ်ဆိုတော့ကိုဥစွာပထမပြောလိုပါတယ်ကရုဏာ လူမှုကွန်ရဲ့ဟုတ်လားလူမှုကွန်ရဲ့အသင်းဟာကြီးမှုကျင့်ပါတဲ့ပထမအကျင့်ပါဒီကရုဏာလူမှုကွန်ရဲ့လူမှုကွန်ရဲ့အသင်းဟာမောင်တော်မြို့နယ်တရားဖြစ်တဲ့ဂုံယူရမဲ့လူမှုကွန်ရဲ့အသင်းတစ်သင်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာကိုလည်းပဲပြောလိုပါကိုဗစ်ကာလတုန်းမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဟုတ်လားနေစွမ်းနေပြားကြီးရွာတွင်မှာ လူနာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီလူမှုကွန်ရဲ့အသင်းကနေเนาะမြောင်များစွာတို့အမျိုးတွေကိုကေတိန်နိုင်ခဲ့တယ်ကူညီနိုင်ခဲ့တယ်ဒါဟာသမိုင်းမှတ်တိုင်ပါအဲ့တော့လောကကြီးမှာလူပြည့်ရလာရဲ့ရေရွေချက်ကဘာလဲလို့ဆိုရင်လူသားအကျိုးပြုဖို့အတွက်ပါ လူပြည့်ရတဲ့ရေရေချက်ကဇာလေလူသားအကျိုးပြုဖို့အတွက်ယနေ့ကိုချစ်တုခိုင်ဆိုရင်အသက်အားဖြင့်ငငယ်ရွယ်ရွယ်လေးပါဒါပေမဲ့ငါမျိုးပေါ်မှာငါလူသားပေါ်မှာဘလို့တန်ဖို့ထားမယ်ဘလို့စောင့်ချောက်မယ်ဆိုတဲ့အသိစိတ်တန်ဟုတ်လားလူတိုင်းလူတိုင်းမှာမရှိ
Ini di luar yang mesti orang lebih nabi doa segusai dah deh jadah lebih nabi doa ka dah ha ini ada dua yang lengan lo piu piu aja. Pasang leh uzin lo. Tarikan leh dekhu cedoh ini dekhu gubjan cia. Uzin lo mesti suap ya lo. Jadi doa kayu dari di migram mesti suap ya sama jadi doa kayu ket. Hari donga. Tumi dah ada uzin doa yang lawak. Tumi dah di tetehna tuude do taba. Membar eh kui luan luar eh kama jansi kere. Siwa uzah jaran amyago. Tumi dah amyukang dalega cibido. Ngah membar bobo de. Susang bodoh dede, yusang dua bodoh mada bala. Tumeda, uzen lo bong nan lebo, bong nan mune suro, bong nan bo. Loka si mani bido ngadi dia kau mu yang mu kulo cuko amatau bude. Di bisi ko susang kede bogo de, dia mu amasi yo. Hala. Nga mi ba bu bu de ha yu song twa bu ma tet bu nga pi si de di pi si de ne nga ba lou ma le bwa ma ba lou ma le una de dukkha shi ne de lokka tan taya ma di amait de ko nga yu twa ma la di ma be lwet cha ma la tu me da paung nan le ga ne tu shi de pi si ko lu la yu ja Lokan lu dekah lepe, lekah yang je dong wahun tau deh. Hola, ayo tu mera pung nangle balau dale lo meye di bisi dek kau no. Lokan ni mah bisi si dek bagu bisi dene buah deh. Tu mera di muda zaki anu dah do. Solo bi lu dah lay deh doe. Balau dale doctor doar. Tua-tua bi balau dale me yadi wote, yadi wabi do tu balau dale, tadana bakala, no? Yadi wabi do, tamada deha dego cincan deka tu meda yadi di, hala, miechu mubja dekhusan deja tua, tu ya dade sampo mata ya nede adua jau. Di mengeram ya suami ya buah roh muda, buen roh muda, dia uho roh muda. Tu merah jadi, dari ku barukumah tu mendilai. Tane dene to singa marah mamyo adri dah lubui ji dua. Nyudu nyuda deka, dana desa, debuking, ya semeka. Di lo lu desu yong su yong dek. Kamu kuda itu saya ni jangan aku tu merah jadi kau kini bawa macam ni cuai, tuh do, pamnya lupa jadul ni. Di mengeramnya suami ane tanggaru dateng cuan labu aduan garu, lande bau terah desa, deh juga ya sama kasar ya kamu kuda itu kau pulau ni jangan apa. Tu mera yade, bayar sura adanggo cahai dana, no? Jadi muiye tapi do, amelam ya swabya, ya swabya. Turagau nane, bayar sura segat dana, day biro panaya dindede. Turagau nane, daya sura dana, day biro panaya dindede. Aku lele di mata ya boji julu lede, surane ne biro jeda, di perita de. Lagi dia nak bu, butuh dia ya bu, butuh ya bu, adinya ya bu dah lagi jah, no? Aku tu merah jadi, payah pun biye suraku di do, tu let dan dia pahui payah si, dia tahu no? Tu merah jadi si, teguji de, bungji de, dia kau kau mabeu. Di sini mah tu merah jadi di. Tumya deka cemah beri ni ama tumya mietan dulu mietan deh, tumya miepo dulu miepo deh.
Di bengkaram jasa biasa ni tangga dateng cuan lah reka malang ngah mabido tu ne daya kena kudu melo wayap mabido. Adi sonya tu dah dene ama wayap mabido langking bed. Di jengah tu merah ya tu ye seite ma babi lah dale de. No? Tapa wap bawa jengu cide. Loka ji ma di benga di de di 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 beng piyama sabu loka dwe. Di di benga dong ma loka acub yung na ye nga luda diya piye tane. Luda ye jugo balu ma yung na ye ama le. Eda paya long turu akong doye say de. No? Nau dengan luda ninja de noma de yuzi bi de nu ye. Edi noma piyama sabu loka acub yu de. Ni chong ga si la de ye de ma na miya loka acub yu de. Luden ninja de dresan ga tauma loka acub yu na ye. Nga luda de yau pyut de luga loka luda jugo pyugo pyu na ya ma sura go. Tumira yadi dinia ma somja checha. Somja checha bido palo dale. Hala. Payas jichin de seide pola de. Pajang payas jichin ya ran le lo meyi. ตุเมรายะติติเอติบัวกาลาตรงกตมถะเตยะเดจินจันบัวเมียอาตุโลตมาติเดไตอากองเดวิปัสสนาเดละยินเอติบัวมาไนบันยะตวนไนถ้าเบแม้ตุเมี้ยมหมอกยาชีดาเดไนบันฉันตาจีโกเลล้วซงจุงกันเดบาเปิโลโดเอเกนาตินเนนะปุริเตนะธรรมดาตินาตะเปญุฑันปะปุนิตวนะ ตันดาเรตันตะเทวกังธรรมดาตินาอาสวนลุ่งละเนปิสงยะเนตอปุริเตนะยอกจากองสินสิผิดบาเยตันเนเอกนาตินเนนะเดียวเดไนบังโกกู้ตัวตะเปเมงอะตั่วกิ้นอเปโจชิบาอันนี้ตันดาเรตันตะเทวกังตันดาเรตันตันเตยยินจ้อมมาเมาะบะเนจะเดตัตตวะฤกุ ตาเทวกันนั่นเนี่ยตะกั่วดอลกไนบุทธทิศาติเมบะยาจินติเหตังก้องสวมาทเวผิยะเปอาบาเปิโลแลบุทธบอเตยันตึนโนตาเรยันมุทธโมเสยันเนี่ยหลูโดยตุงคุโลขอบุทธทิศา 4 ก็ที่ ဟုတ်လားလွန်မြောက်ပြီးတော့ငါဒီမောဇေယံတတ္တဝါတဲ့တန်တရာမလွန်မြောက်စေရမယ်တိန်တော်တာရယံတိန်တော်တန်တရာမကုမြောက်ပြီးတော့ငါဒီတာရယံတတ္တဝါတဲ့တန်တရာမကုမြောက်စေရမယ်အဲ့ဒါဘုရားလောင်းတော်ရဲ့စိတ်တက်ယနေ့ဂရုဏာကွန်ရဲ့သင်္ဟာလဲပဲရှေ့ဘုရားလောင်းတော်ရဲ့စိတ်တက်မျိုးနဲ့ ลูดันลูดันไม่เล่าไหนมาบุดิกิสสะหาสิรณาเยวาทนาเยนิดาหรอล่ะทมิงกัดเตนิดะชื่อเดนิบุยเดมาตวาเดจีเนจีเดญะอาชิมะดอเดชิงามาเนกรุณากวนเยอะเต็นทาเดอเต็นตุเต็นทาเมตวาเดเยเดชื่องาเรเตี่ยวชันนาบุหมอบุฮล่ะงาหลูမျိုးเดงาโรชื่อเนตะเนี่ยทุกข์ไม่อยากเสียหาบุ ဟုတ်လားအလားသာအသက်တည်းမဆုံးချုံးစေရဘူးဆိုတော့ကောင်းမြတ်တဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့ယနေ့ဂရုဏာကွန်ရဲ့လူမှုကွန်ရဲ့အသည့်ဒီမောင်တော်မျိုးရဲ့ချက်ပြေဆောင်မောင်တော်မျိုးအတွက်ဂုံယူရမယ်အရာတစ်ခုဆိုတာကိုလည်းပဲပြိဿတ်တွေကိုလုံးဝသိစေလိုပါတယ်နော်အဲအဲ့ဒါနေပြီးတော့ဥစွာပရမတော့ဒီဂရုဏာကွန်ရဲ့အသိအဝိဒါဥစ္စေတုကံကိုလည်းပဲဒီလိုတရားပွဲကြီးကျင့်ပပေးသည့်အတွက် မောင်တော်မျိုးဆရာတော်တန်ဃာတော်များရဲ့ကိုစားအထုလိုက်လိုက်လေးလေးဂျေစုတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုဒီနေရာကနေတရားမဟုတ်ခင်ပြန်ကြားပြစေအဲ့တော့တရားရဲ့ကောင်းစီကနောင်တစေပါတဲ့နောင်တဆိုတာဘာလဲလို့မေးရင်နောင်ချင်ခါမတတတတ်လို့သူ့ကိုနောင်တလို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့နောင်တကဘယ်နှပါရှိတော့စေပါလို့မှတ်ပါ ไอ้นี่สิบ้าก็เมษวาพญาติสนัตตันดะษัตโตมาตุติยะล้องน่อบวชตรงกะสนัตตันดะเมมวะตรงกะต้ายตุปิตาฤโกอีกะโตฮอกะบาเด้เนาะถ้าก็มะกะเตวะลิงกามา
Ilu bawa lu loka naik taja ruba mintang kada jalan ada. Ngeka kali matim jinya ausa masu tugu cebia tuta taja tumaya naik. Pima dongbi bisi cilia susi elu muem yumi mama biwiane suma mada. Pinya cidan nika mama mian masing isi singa. Ciri zara odo kadwe buza naungda yada zwa. Ala dan wedan tebadi bobe atamu dan idang. Na bobe dana medi dan idi beza nubadadi. Ladan ya do wedan ozago ala dan mayadi jido tebadi suyin buban yada babi. Angadi dana sibo ozago. Na bodi dan masi bumi ke bali. Dan siwa ozago na edi dan ngama jami ke bali. Idi ido bisa nang odo akanai. Anu baradi suyin buban yada babi. Ran nambat de nang na. Pabyo dale lo suyi. Loka lu yama lu ye lo pshila ye. No? Atui ko ye, adinya ye, amyo mye da ye ji. Mimi numyo zin kan lama, kwan abala ne bizo zin kan lama. Sudin, sudin, saundin na rego, masu saumu so ye. Mimi adeywe jila reka ma. Tadmi ne mipa loka suraka lebe biolo miyabu, loka jika. No? Adeywe jila reka ma. Mimi ma kwan abala ka le masiro abu. Hala. Uji oma ini, siapa uzale mabiz sungguh suye nama cuy mui sengsau mui luka le mesinai mu. Ada yang je ne kaca ma, alu lobo suraga lebe sen mabiznai mu. Aisy kaca ma, ngane bidong ngi yue yue kala dongga. Siapa uzade yadin yadin darego masu sang milici. Jiswa do nauna yada de de. Era nambat de nauna lo ko de. Yini mimi no ye loka lu yu ago chobi do che lai. Achuto bogo de. Kukuya mi swabji. Bawa ma ati chan swabji. Siwa au swa mabji zong swabji. Siwa au swa mabji zong di. Dwa jang sumyo da chen ka lewe sumyo ma toche bu. Toche ye la. Ma toche bu. No, atijan sanzo abje nebido yane loka lu yama. Meme pa wanjengo lelami dalau ji mienai ne. Uzeno abja so abja lede donga para nadi be magre sisi chanda de tateta surashi. Eri tateta go meba dega alu lede. Dwe ko de bejo abido papi nyama mate bebu. Tadi orang le nebi do kalian apa mida aku deh, mai suri kau ngomah bangbu, hala, papa mida lo kau deh, makau deh tu deh ne bang deh, loga ji mada hati biro ye ji, papi lo le budi mai zangku deh gena yo naro uban nayadi, tadabi budi wayadi iwan balu badewana. Budi mayang ngabau ame bago budi na teman mabing uban naya di caw layba si layba. Tadabi tuang ngabau yang nado di lebe wandi jaya laye bauja legoi. Iwan balu badewana iwan idu balu badewana lumene bauja singa lebe iwan idu be. Ngabau ame bago penet caw thaye. Pema abang nanti suibido janda de. Makang no dunia lumai ne bang ne bogo doye tanah malaybe. Adi bogo ya amujin serai deha macakin kota nango kusat dapat de. Aku marah nanti dade na. Bang ne luga makang ne ya sama bangsa ne bang de. Asimye sade tau de mure. Hola. Udah nak tambah dah.
วิริยะภิญจูซาชะมวยะบวาวะตุเมเนเดตมะสิวิดะตมะราอะต้องเนอะอะยงโกสิจินต้องตัดเดญญะเนตุมะอาเนเดฮะล่ะอะระคะตมะราชะบวยภิยะละเดสิบวาองค์สาโกเถิงติงสร้างชอกตับบุตุมะอาเนเดเถิงติงสร้างชอกมะตับบุบ่เปีย นอกจากกัลยาณมิตรตมนาแม้ๆโกลั้นหยวนก้องตัวอาหารโกลั้นหยวนเบ่แม้สวยก้องดิไม่ใช่อูไม่ใช่ดิอะด้วยจองไอ้ที่ตะเถตาบาผิดตัวเลยโลเบยไม่บะดิเตลวนตัวเดอาคามาหละจี้จั่วป้องก็เลยเป็นหนีไปတော့อกုံลงหละชื่อเนี่ยชีวะองค์สาฤาโกอยู่ไปတော့ตัวแม้ๆมาหนีไปတော့อัตตปัญญาก็เลยบาตะคูมาไม่ได้ ฮัลโหลดีโลซ้ายินตองยินเนี่ยบาผิดตัวโดตะเถตาน้าวซุตะท้องซาบวชยောက်ตัวดาตะท้องซาบวชยောက်ตัวดอบารณทีตะท้องซาบวชตะวัฏฐิภิมาตะท้องซาบวชยောက်ตัวดอน้าวซุเสรวันจ้องโกยောက်ล่ะเมษวาพระเจ้าจึงโกรธพระเจ้าจีก็ไอ้ตะเถตาตะท้องซาโกจี้ไปโดปยุ่งดอหมู่เด้ ชานานาก็เนี่ยมัสสวาพยาปยุ่งတော်มูดาบ้าจ้องเลยพยาเด้ทีกามัสสวาพยาก็อานันดาเด้ดิตะเถตาโกจี้เด้อุทานะตัมมนาวิริยะไม่ใช่ดาเยตมะสิวิดะตัมมนาต้องเนี่ยเพียงก็น้ําไม่เลยดาเยอรคะตัมมนาไม่มีชีวะองค์สาก็ไม่สร้างจอกตัดดาเยฮล่ะ กัลยาณมิตรตามนาไม่สวยก้องไม่ฉิดาเยจองเด้ดีโลตรองซาบัวยောက်ตัวน่ะตะเกเรตัวปฐมอยู่มาดิเตียนเลบะเนี่ยปิสงเมสวยตาวัฏฐิภิมาปฐมดันซาตะเทพขึ้นไหนตะเกเรปฐมอยู่มามูยิตอกซาพี่รอเปียวมิวณีโลตุตริตันเวมะยะเตบุสวยเนาะดุติยาอยู่มาลุ่งเห็นแล้วเวดุติยาดันซาตะเทพขึ้นไหนเด้ อกุตัตติยอยู่มาတော့ဘဝကမိဇာကုံစီခန်းတဲ့မိဇာလဲကုံပြီးစီလဲခန့်ပြီးအယိုးကလဲပြိုင်းပြိုင်းထားလာပြီးမျက်လုံးတွေကလဲမုံလာပြီးဟုတ်လားခါတွေကလဲကိုင်းလာပြီးနားတွေကလဲထိုင်းလာပြီးခန္ဓာကိုယ်သွားဖို့တောင်မှမနေအားစိတ်ပြီးတော့သွားနေရတာเนาะ ชิตาอานันดาดิตะเถนตาดิตะเกโลตาธนาโตโกปัตตมะอยวยมาวนยောက်ลาบากเตยอาถุงเยยันดาဖြစ်နိုင်တယ်ဒုတိယอยวยมาตาเตยอาถุงเมสวยင်လဲပဲတဲ့အနေဆုံးအနာခံတော့သောတာပန်လောက်တော့ဖြစ်နိုင်တယ်အခုတော့တတိယอยวยมามา ညာကလေတုံးပြီအဲကြောင့်တရားဆိုတာအသက်ကြီးမှအားထောက်ရတယ်လို့ထင်တာတယ်လူတွေမဟုတ်ပါဘူးတရားအားထုတ်ရင်တဲ့အသက်ကြီးရမှာဘလို့အသက်ကြီးရမှာတော့တရားအားထုတ်ရင်တဲ့အသက်ကြီးရမှာအဲတော့ဒီတတိသဇတိမကောင်ဘုံကိုကြည့်ရတဲ့ဘုရားကအဲကြောင့်ယနေ့ဦးဇင်းတော်ဆွေတော်မျိုးတော်များဟာလည်းပဲနေပြီးတော့ สนาตันตันสัตว์တော်มาမျက်စွာဘုရားရှင်ကိုတော်မျက်ကြီးကလောကလူသားတွေကိုเนาะဒီလိုအဖြစ်ဆိုးနဲ့မကြုံဘူးရန်အတွက်ငေစဉ်ကာလကဇမ္မာနေတော့ခွန်ပလာနေပြည့်စုံနေစဉ်ကာလမှာမိမိတို့ရည်ရည်ရတဲ့စီးပွားဥစ္စာတွေကိုเนาะရှာဖွေစူဆောင်းထားမှ ဒီနောင်တကခင်လွတ်မှာတကယ်လို့မိမိတို့ရာသင်ရတိုက်တဲ့အချိန်ကကာလတုန်းကစီးပွားဥစ္စာတွေမဆူစားတောင်မှုဆိုရင်အသက်ကြီးလာတဲ့ခါမှာကြီးစွာသောနောင်တရတတ်တယ်ဒီနောင်တမှလည်းဦးဇင်းတော်သူတော်ကောင်းတော်ကင်းဝေနိုင်စားပါစေအဲကြောင့်ဦးဇင်းလင်္ကာလေးတွေရေးထားတယ်လေဒီဥဝိလာသရေးထားတာတွေကိုเนาะ အဲ့ကြောင့်မလို့ခလုံးလိုက်ဆိုကြမယ်။ကံအာညာအနဘာနုပြို့ရှိပါလျေသာစီးပွားမသူမချာမီပဲတဲ့ကြီးရွင့်ယို
Nauda ji bumi sai bolo. Bumi, hala solo po de. Bumi solo po. Bumi soda. Nada kalau suci awak kan. Saya lili beta dah silo kalung ya metemare. So, kan anya anabanubio. Shibaliyata sibwa madu. Machami bete ji yun yu. Nauda ji bumi solo po. Adi nauda ma. Pengen naja basi lo uzeno. Suruh muro bangku. Tadi beke bare. Tajaruban pura tanda maya daibana daigida. Kaisa idi adaibana idi beza nubadadi. Pura tanda chinge do akanak. Tajaruban sinzi mizi zado atara dasi ceya do pinyarwego. Na daigida ngamade minge bali. Adaibana daibinya mechido adui. Audi adem wujud di kisah nyonyi sini laba bayi. Ini itu bisa nawa do akanai. Anu pada di suye bukan ada babi. Sekarang apa jawabannya? Tiap benda tahu mah, no? Aido loga jima adem jinya kosi paham eh, no? Adem jinya mesti juga lalu. Adabnya mesti juga dia dua jam memima, no? Adanya cuci lara kama, memi adabnya masih do. Siapa usaha ni bawa mama biasa bu, mabiasa untuk adabnya masih yang tapi dami surah le masih bu, hala. Bapa mada deh lembaga ludiya go lembe lude. Oh, dulu dana sesama musuh alam macam mana ibu? Lezat laut dek, kau engaya dek, sibuk lo dek. Ada ada binya dek, kuzi baca ya dek. Ada binya mesti juga dek, bauru ada jila dek kama. Mimi mak kau belaga le, ane ni dek si. Hala, jodoh nak kau le macam ibu. Ada binya mesti di dua jam dek, dami kau le macam ibu. Adi si kama. Oh, ngabawa, ngengyuwe kala donga, ngadi nibi do aluan dia bayi meswabi. Pada binya guma matenge di adua jang kucing ama ngama, no? Sa siale maci, tau siale maci, miko siale maci. Di lo tau siya sa siya miko siya maci di adua jang ngabawa tijan sanswabi. Bema saya lecilu, kuaku, jizwado, nauda yada bade. Tajong iloga dwembiane jengom ye mi bongda mauju zalo. Piaga omju ayisu ye tamu lima naujan dai. Ye mando dong wawa yodong onga tauza cumra ye chanya mabia mayangai. Saja muka Allah dapat ngeka bidu jemu sini ya zaman di. Loga si ma biasa je ha. Atuin tu dalo si ma dole. Biasa je ha. Atuin tu dalo si ma dole be. Aji sen kuat eh. Hala. Aji sen kuat lah mak kuat lah. Kuat eh. Palo kuat le. Yengah kuni ama unggah salai, dini ama unggah salai. Maya dekah ngabi do dide. Piaga do dido mau bau de. Pawai mune wasan dego. Muya di kala, saunya di kala ma. Tumbuwa polong bo adway susah dah de. Tajam biare ha. Muya di kala, saunya di kala ma druha. Aji susah di dua jam. Hamun lima nak canda de de. Yang kedua macam ni, yang kedua cuma ini udah nuk dulu kau nuk. Lokal lu ya mah.
Meme lalamia go bechiba. Wewe tando jizi amalobu. Dino adabinya mechidi edwa jang kukuya miswabji. Pongi jang dema kan niyara. Lanema nebido lambe lelwimido niyara re. Sida lama si ula. Duya lama duya ula. Adi lude aika kalam yuma nangda yada lama ya ula. Ngizin kalama adabinya deku tingkan mesuyi. Hala. Memangnya bahwa aku ada penjaga nabi doa bapak sih sih bahwa ye, hala, bahwa doa nabi doa di sini tidak niaga deh kunci topan mungsura yang lain deh, aku doa, bahwa ma, salai taulai biolai malai, loga jima ujono dulu agang do ajuin tongba mabio agang bu, tujuan aku deh ujono memang aku di bio nih deh. เนาะไอ้ตัวปิยาแก่ตัวจิ่มาจิ่แก่ตัวไม่จิ่มาเด้ได้ยิงแก่ตัวจิ่มายาได้ขังแก่ปิ๊ดตัวยามาฮล่ะไอ้จังมาโลกไก่ส่งบ่งเลงาเลตะคั่นหลอกสู่จิ่อ่อนิสิกาละไตบะมะยาซวานิสิกาละไตบะมะยาซวามะเตมะจามะตะมะชา สีบ่อยในวันเลนองค่ะปูจองจะนองดับจิตตสวาปูจองจะนองดับจิตตสวาเงินกาละไตบะมะยาสวาเงินกาละไตบะมะยาสวามะเตมะจามะตะมะชาปูจองจะนองดับจิตตสวา ปูจองจะหนองดับจิตตสวาปูจองจะหนองดับจิตตสวาตะคอลองสู่จิบ่าวย่ะมะล่ะสายั่วเล่ดิไปถ่าတော့สีบ่อยีในวันเลนองค่ะปูจองจะหนองดับจิตตสวาเนาะเอ้อปู่มี้เดมะตอกพออะตั่ว ไตปันอัตตปัญญาတွေကိုအလားသာသာပြင်းသောသူဤကုတော်တိုက်ပံအတ္တပညာပြမတ္တအနေပြင်းတဲ့သူအတွက်အတ္တပညာမတတ်ဘူးတဲ့အာသိမ္မာသာအတ္တပညာမရှိသောသူအတွက်ကုတော်တဏ္ဏဥစ္စာပြမယအနေအတ္တပညာမတတ်သည့်တော့ဥစ္စာရဖို့လေမလွယ်ဘူးတဲ့ခင်းရင်တဲ့ဟုတ်လား อาตนาองค์ษาไม่ชี้ตัวอาตนาตาองค์ษาไม่ชี้ตัวตุยกูโดไม่ตันอสวยเกมวันเปมายะอัมบานิองค์ษาไม่ชี้เลยไม่สวยก็ไม่ยะနိုင်ဘူးတဲ့အမိတ္တန္တအစွေเกมဝန်းကောင်းမရှိတော့ပုဂ္ဂိုလ်ဤကုတော်ဒုက္ခချမ်းသာပင်မာရဟန်ဤမိတ်ဆွေကောင်းမှမရှိရင်လည်းပဲချမ်းသာမရနိုင်ဘူးတဲ့ဒါကြောင့်ဦးဇင်းတော်သူတော်ကောင်းတို့အဲ့ဒီနံပါတ်နဲ့နောင်တာဖြစ်တဲ့ ไม่มีโดยตาตมีเดดูเดตุมะเดโกဟုတ်လားနေတော့ကြီးလာတဲ့ခါကြီးစွာတော့နှောင်းတရလိမ့်မေးအတတ်ပညာမသိမဲနဲ့မနေကြနဲ့အတတ်ပညာမရှိဘဲနဲ့ဥစ္စာရဖို့ဆိုတာမလွယ်ဘူးအတတ်ပညာကိုယ်စီသိယူကြရတယ်ဘဝဆိုတာဒီတိုင်းပဲမနေဘူးဟုတ်လားလောကကြီးမှာဘဝဆိုတာကိုပြည့်စင်တာတွေဖြစ်ရလား มาพิจารณาได้พิจารณ์ได้โลกบวชบวชโซดาทุกข์ชันตาล่ะทุกข์ทิศาล่ะบวชโซดาชันตาล่ะสิ้นยาล่ะเอ้สิ้นได้บวชยะท้าได้เทมาอัตตปัญญามาไม่ชิผู้สู้ยิ้นสิ้นยั่วตื่นปูพี่တော့แน่ล่ะมาอัตตปัญญาตื่นพ่อหลุดล่ะไม่รู้ล่ะผู้ซึนတော့นิพพานยาพ่ออั่วเดโอขณะ โลกะลุยามาနေပြီးတော့ကောင်းကောင်းမွန်မွန်နဲ့ဘဝမှာဟုတ်လားရှင်းသားပြီးတော့ဘဝကိုနေငုံရှုပ်ဖို့အတွက်အတ္တပညာကိုစီလိုသလားမလိုဘူးလားအတ္တပညာသင်ဖို့လိုသလားမလိုဘူးလားမိမိတို့ရဲ့သာသမီတွေဒုတွေဒုမတွေညီတွေညီမတွေကိုဒီအကြောင်းတွေကိုဆုံးမဖို့လိုသလားမလိုဘူးလားအဲဒီလိုဆုံးမပြည့်ပြည့်မှုမရှိခဲ့သည့်အတွက်ကြောင့်ဟုတ်လား ဒါမိဘတွေကပုပ္ပသရိယမိနေဖဆိုတာလက်ဦးစရာတွေပါမိမိတို့ရဲ့သာသမီတွေကိုနေပြီးတော့အချင်းကောင်းအမှုကောင်းအတတ်ပညာကောင်းတွေကိုသင်ဖို့အတွက်မိဘတွေမှာတာဝန်ရှိသလားမရှိဘူးလားအဲ့တော့စင်ပါဆရာတို့ရဲ့
Hola, piu ma lebe, ni zi gala mi bado dabade, si zi ge yan dude ma jale kwe. Adabi nyamade medo mi badi, tadmi ye yan duba. Uzuno duro agone nale yela, e menega si adoro do, uzenga do ne bido, tchenle suma mogu, jizi ale bio ma mogu. Hola, ta ne bido, atwi ko, puhutu dane, te yada bo kode so ye. Di berita ku, tinya bimala, tangwega bimala, terhadinya bimala, dari bimala sure uzeno ma biyame ya si. Tiada bodo horo de ba bimala medibu soye, dai bimala siu. Uzin deni dari bimala, tangwega bimala. No, enago bimino cai dulu juba, ma cai ile ma jublo ya de. Hoyala, elo soye nauna benaku si biro, naku si bi. Nampak di naunaga, awak asumsi naun di adua jauh, cila reka, buben doka nauna yada. Nampak di naunaga, ada binya mending ke di adua jauh cila reka ma, memeh buah ma, baruku ma, ma biasong no, hala, biasong ado pulang nauna piyada. Naudaka, kuda wedi bure ade bidu no bidi mandigo. Sandoza prudo zabi idi bezanu badadi kuda wedi sili kau jebiu midi adimi bidi mandi go dunawanu i jagung tango sanado biduno kundai chopi do tango so midi adimi angadi sandoza canda di lelagau prudo za canjau di lelagau idi ido. Bisa naudo akanai anu baradi suye buban yada babi di nampak tu naudaga balelo suye pitu na waza tu ne tu sekine ra cinu ne ra makwe kwe awlo kwe de kwe biade segalungu biade poku ini itu bisa tiangnya udah ne naudo tuakala nai anu baradi. Badune badude, hala. Badune badude, pelo lumiu duga ngajang kue kongja bi, ngajang duro neyang nebi do, ngasen neyang duro de kue kongja bi lo jiswa do nauda, jidi numpadi di suye buban yada babi. Ludune tu, cikin nejara, kemen nejara. Ataiwan ini dulu silung neja ragu, contoh loga si mabelula deh bagus deh si dalam si ulap yo, si deh, rajang dari dapo lo deh, tadi si bo lo deh, lu di posisi dulu kue bo draga alu alu le deh, uzeno, yang sejauh jika wanda kara ambek jisu ragu, contoh bagus deh dia dia mama. Jenjada deh, aduh kolem ni deh. Tapi memang jenjada deh, yang mabih soye, turu mata soye. Wedali biji ma abdi hari ada yang neji, ausho neja deh. Wedali biji ko sarada menji ka tembai ceno, wala kara menji ko lalai deh. Wedali biji ma lesu wimene ha, aduh dekwa thay deh, aduh dekwa thay deh, mabias. Suinui deh, si dua orang tu, mabjinya ke rahulah, mabjinya bu, mabjinya ke rahulah, dua mabebu ne. Di lorne wedali biji kah, si bintangkan ni rahu. Sarada biji kah, malu jeno, zalau lelu, meye, wata kara, bagus, lalai deh. Wata kara, wedali biji piu kue boya, aduah, metawaju, piu kue allo. Wanda kara meji wedali biaya ularo, no? Wanda kara mereka yang jujur mana meji biaya ada deh, tapi kami deh boleh. Di sana wedali ka, duduka le tido. Wanda kara ka belo lelo meji, sarada kade, ngaruh nengangga nintau le dehlo, cionya le dah, amangaruh nintau dah mau bu. Tanya wedali ni kong wata kerana macam jauh tuan de.
เออ Dilo melo segala unde abyo akau no tuta ma ne bido akau no weda li biga lisi wi mena de binya tenya de binya tenya ro de bide siya yi lo yong chi mung le ya la ro wata gara maji balo myo weda li biji go pyo kwe mle lo suye di berita shi ye le ma တယောက်ယောက်တော့လူတယောက်ကိုခေါ်ပြီးတော့ဦးစင်ကမေးမယ်ဟုတ်လားဆိုရင်ကြံတဲ့လူတွေသိချင်သလားမသိချင်ဘူးလားပြောဘုန်းကြီးဘာပြောလဲမသိဘူးကွာအခုလည်းပဲဝတ္တကာရအမှတ်ကနေတပည့်ပေါင်း 900 ลาวเมเมตูตูนี่ขอပြောတာကဆန်းသလားမဆန်းဘူးလားအဲ့တော့နောက်တပည့်တွေကနေဟဲ့ကောဒီနေ့မင်းဆရာကြီးဘာပြောလဲကွာဘာမှမဟုတ်ပါဘူးကွာငါ့ကိုသမင်းစားပြီးပြီလားလို့မေးတာပါဟာမဖြစ်နိုင်တော့ပါဘူးကွာဒီစကားကပြိဿတ်ကြားအောင်မေးလေရတဲ့ကိစ္စเนาะမဟုတ်ပါဘူးကွာဆရာကြီးကဒီတိုင်းပဲမေးတာပါ ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကအမှန်ပြောမှတော့လဲပဲကြံတဲ့ပြိတ္တေကယုံရက်လားမယုံဘူးနောက်တခါနေပြီးတော့ဝသကာရမဲ့ကြီးကနေလူပုံလေမှာတပြိတ္တေကိုခေါ်တယ်ဟဲ့ကောင်မင်းပဲလေထွန်းတာနွားနှကောင်နဲ့လားတကောင်နဲ့ထွန်းတာလားတဲ့ဆရာကြီးရဲ့ကျုပ်ပဲလေထွန်းတာနှကောင်နဲ့ပါနောက်တငယ်ချင်းတွေကမေးပြီးဟေး မင်းကိုဆရာကြီးဒီနေ့ဘာမေးမယ်တလေကွာအဲကျွန်တော်ကိုမေးတာကတခြားမဟုတ်ပါဘူးမင်းပဲလေထွန်တဲ့အခါမှာနွားနှကောင်တက်ပြီးထွန်သလားတကောင်နေနဲ့ထွန်သလားဒါလေးမေးတာပါအကောင်မင်းမဟုတ်တာမပြောနဲ့ကွာမဖြစ်နိုင်တော့ဘူးဘာကြောင့်လဲလို့ဆိုရင်ဒီအကပြိဿတ်လေမှာကြားအောင်မေးလို့လေရတယ်ငါတို့မေးလေရတယ် မင်းကိုတော့တခုခုတော့မေးပြီးနဲ့တူတယ်မင်းအမှန်တိုင်းမပြောဘူးဆိုရင်တန်တရားဝင်သလားမဝင်ဘူးလားတန်တရားဒီအမုန်းကိုတိုးပွားစေဤအချစ်ကိုပြည့်စေဤတန်တရားဒီဦးဇင်းတော်ပြိဿတ်တွေအမုန်းကိုတူးစေဤအချစ်ကိုပြည့်စေဤဒါနဲ့နောက်တစ်ယောက်ကိုခေါ်ပြီးဒီနေ့ကျတော့နောက်တစ်ယောက်ဒီနေ့မှတရားလောက်ပဲမေးတာသူက ဒါနဲ့နောက်နေ့မှနောက်တစ်ယောက်ကိုခေါ်တယ်အဲငါတပည့်မင်းကကြောက်တတ်တယ်ဆိုတာဟုတ်သလားဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်မကြောက်တတ်ပါဘူးဆရာကြီးဆရာကြီးဘယ်သူကပြောတာတော့မင်းတငယ်ချင်းတွေကပြောတာနော်အဲ့လိုဆိုရင်ငါမကြောက်တတ်ဘင်းနဲ့ဆရာကြီးကိုကြောက်တတ်တယ်လို့ပတ်ကြရတယ်ပြောတယ်မင်းတို့ကောင်းတဲ့ငါနဲ့တွေ့မယ် ဖေကောင်ပြောတာလဲကွာဟုတ်လားပြိဿတ်ရှိမှရမ်းပြီလေမရမ်းဘူးလားတခါတခါမှလူတွေဒီတိုင်းရှိသလားမရှိဘူးလားရှိတယ်ဟဲ့ကောင်ငါ့ကိုနေပြီးတော့ကြောက်တတ်တယ်လို့ပြောတာဖေကောင်လဲကွာမကြောက်တတ်တဲ့အကောင်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုသိအောင်ထွက်ခဲ့တဲ့စိန်ခေါ်ပြီဟာဒီကောင်ဘာဖြစ်တာတော့ငါတို့ဘာမှလည်းမပြောရပါလားဒီလိုဒီလို နှုတ်ညံ့သိမ်မွေးစွာပြောဆိုသွားရင်တဲ့ဝေသာလီပြည်ကြီးလက်စွေမင်းတဲ့တယောက်နဲ့တယောက်မျက်နာချင်းဆိုင်လို့မရတော့ပါ။နော်။အဲ့ဒီအချိန်ကမှဝါသကာရအမတ်ကြီးကသရဒ္ဓမင်းထံကိုစာကျွမ်းလာတယ်ပို့အရှင်မင်းတရားကြီးဝေသာလီပြည်ကြီးသိမ်မိတ်ဖို့အရှင်တန်ပါပြီ။ဒါကြောင့်ဦးဇင်းတို့သူတော်ကောင်းတို့ကို့အမျိုးချင်းချင်းလဲပဲ ဘသူကတော့ဘာလို့ဘသူကတော့ဘာလို့တန်တရားစိတ်တွေဖြောက်ကြတန်တရားစိတ်ဒီအမုန်းကိုတိုးပွားစေတယ်ညီညွတ်မုန်းကိုပြည့်စေတယ်မ
ยิ่งว่ามุ่งก็เบียดเสียเลยมุ่งเดียวก็ดูบ้านเสียเลยแต่เดียวใจเดียวก็เชื่อเชื่อพิจารณาลูกแต่เลี้ยงก็เลี้ยงไปพิจารณาเจ้าลูกมีอะไรฮะมีอุติลานัทนาโก้เบี้ยว่ามันในสังสรรค์ในเย่ยังใครนามาบุญไม่รับเบี้ยนวดได้แต่เนี่ยขวัญสวัสดีเด็กเช่นนั้นก็มองกันเลยกันมาอามีอุกุเลชิดเดียวเบี้ยวเลยตีลาอุกุเลสองเดียวเบี้ยวเลย อายุกูชิดเดียวสุยกูมีอุชิชินตันที่ยามวยมาเนี่ยเชื่อชินในวิโรจินยุจ้าบ้าเนาะอายุกูชิดเดียวสุดเลยสักลุงอาบ้านเนี่ยระเกิดดีๆระคายเนี่ยสังชาวเดียดีด้วยจังอายุเนี่ยตีลากูสังชาวเดียดีด้วยจังไอ้ยังกูมีอุสังชาวบัวด้วยตันที่ยาใส่เดียมาทำบ้านเนี่ยจินยุบบ้าสีลุงบ้าดีสักครั้งเลยกูเลยไปยันเนี่ยขึ้นจงลบยอมยาจี ไอ้เรื่องวันนั้นการันต์แม่จีก็ยาจะจบไปจาระได้ไปยังดังโอซ่าชวนลาเรียบุไลโดวันนั้นการันต์แม่จีจะชวนลาเรียยาวด้านเนี่ยสิ่งอะไรบ้างเนี่ยเวลาลีบีจีก็สิสิเดล่ะเวลาลีบีจีก็เนี่ยนี่พี่ดูฮัลโหลเฮ้ทั้งไปยังดูเรื่องดูนั่งกันก็ได้บุลาบีเฮ้ทั้งได้จ้าเฮ้ก็ลงทั้งจ้า คนแรกขาจารอเช่นเช่นใส่หวังกุยนี่ด่าใส่หวังกุยนี่ด่าไม่รู้ตัดดีสิเด็กเอาเนี่ยได้การุงามไม่ได้บุกว่าตัดดีไม่ใช่บูฮัลโหลมันยิ่งยวดเด็กขาจารอเวลาลีบีจีกากุยที่ไหนเดียล่ะมากากุยไหนรอบูเช่นเช่นมันยิ่งยวดเด็กขาจารอหูรูดับเบิลดีรูดับเบิลได้เดินลูกาเนี่ยไม่ได้เดินลูกาเนี่ยอันเนี่ย วันนี้อ่ะมันยากเลยค่ะจ้ารู้เวลาลีบีจีดีอัลเวดกูจารดะไปยิ่งทำบ้างมาเนี่ยจ้าสงตัวบาร์เด็ดถ้าพระเจ้ารู้ดูไม่ต้องน่าว่าซะตัวมาเรื่อยกุยบีอะไรสักอย่างกูสูชิจังกูเลยไปลูกาลูกยามา เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวกูคิดเนี่ยลุเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเขียนเอากูคิดเนี่ยลุเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเชียร์เอาลูกคงได้เบี้ยวสูเรสังเกตเลยลูกาลูกยามาชีดลามาชิวละพงศ์ชินชินมาได้เอาลูชินชินมาได้เอาเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวโคจังเอาดีลาเบี้ยวดีสก้าโคลาเบี้ยวกูเชื่อมาเบี้ยวท้าอู้ไอ้ดอกบิสัดเดียร์ยังเจ้าเนี่ยเลี้ยงเด็กทุกการละได้เด็ก อดีตเจ้ากรรมนั้นไม่จังอดีตเจ้าเวลาเรียกขามาโอ้งาดีเบจีเบกันแล้วงาดอกซีจีลงลงชี้เนี่ยเด็กเพื่อจะกูเบียวกูเอาบัดดูเนี่ยบัดดูชิกเนี่ยจ้าร้านเนี่ยเนบีดอกกูเบียเอาลูกงาเสนจังดูรูเด็กกูจะเลบีดูเด็กมึงจะเลบีไอ้เด็กเพื่อจะจีเลบีจีเบียวกูจะเลบี อามาโนงามาเยเลชิลุเดียร์ยังสักมาเลี้ยงเด็กกาลามาจีจวนตัวนาวนับชิดได้บานเดแต่เจ้าอุ้งเส้นอดูรอกองดูช่วยรอมิวรอมยังหาเลเบอดีตนาวนามาเก่งเวทนายะไม่ต้องนาวว่าจะคงได้เบี้ยวโซเดสกันลงก็มาต้องเบนเนฮัลล่ะช่างเจนนายยาบาซีไอ้ดอดีตนาวนาโก้แม่เมียอัดเวลเลเบอโกลงไล่โซบา ดูหน้าอู่ดอกอัดทุกข์ไม่ชิคกี้พายจะอจวนด้วยกุยบ้าจีดอกกงชอมิเลย์มาเลจวนนาวดาอับบุบบี้ดูดอกหน้าอู่อัดทุกข์ไม่ชิคกี้พายจะอจวนด้วย กุยบ้าเสดอกงชอมิเลย์มาเลจวนนาวดาบูโบบีดูดอกนาวอัดทุกข์ไม่ชิกเอจันอจวนด้วยกุยบ้าเสดอกงชอมิเลย์มาเลจวนนาวดาบูโบบี ไอ้ดินดาวน้ำมาเลยเบกเก่งเว้นในจ้าบาซิลุฮัลล่าสุดดาวช่วยแก่บาดเอ
Panadi badi bure ade bidu laudo zabi nariyo. Budana naba zaida idi beza nuba dadi. Panadi badi duta taji ngob yumidi ade bi i. Laudo chanda di lebe ade bi i. Nariyo anga di nariyo duramo yoma di lebe ade bi i. Buddha nanda nawa doa naba zayi dan tenaji geruna matami ke bale. Idi ido bisa dia nyang zau nai liang do tokala nai. Anu badadi suye buba yada babe. Turma adako ye ye sese tade bukuri. Meme te lau de. Ayada kune duyare kamyuma. Mimi nebi do tia nyong zong ma lili yong de kala ma o ngadi tadawaro abo ma tana ching karu nama chi bene ye ye se se tu de de go ta ke ma de ngama ye le chi lu ai ching ngama nau da ya da de Panadi panada tadawade desi macha yau bene adesi weo shwira go panadi panada lo kode tadawade desi lo desi rena ye tayame tayame panadi panada inga tong che no panadi panada adina dana kame tu mesa sara kaya duzrei tong malu le kode aido uzeno duro agondo adde duda tade pogo ga tante yama lebet Lula kama lebe adetu de. No? Yoga le su de. Yoga le miya de. Aido dute tepu adwe. Uzeno duro gongro bhoda bhandare pjide suro chen. Dute teche ma chong je ma. Dute go tete pokore ka. Dibuwa ma le daita rama wadaniya ka. Chupi nai de. พาเจ้าเลยสวยอุเซโนตวัตติเปมาเมสวาพยาลัตเตตรงกนวัตตะณีเดยอกจาเตยอกฉิอเมธามาบายะทะเมมะซาอุเดนิสินนิดะดิลงงั้นลุ้นเนียรากูจินัดดิอเมธามาบายะทะเมโกมะซาราอะตาบามะทะเมซาเดทาเนตะนิดอสิงกามา Nore bobi do ameta de yula en yau de kama tu zani me yago che kai de tu zani me yago che kai do che me bien ni zin ma be tu ne yin ni ya pat de chang ite angan du yau lo di ameta go du go pe ba he cha de ne ngwe pe ba me so bi do atin yu twa do ko no ta yau cha ga ni yin mo chu lo en yau de kama sa bwe thai wan thai bo lo จิตไล่ดอกไอ้ตะเมมวยเนี่ยมาอเมธามาป่ะไอ้ดอกตู้မျိုးသမီးကိုမေးတယ်ဟေးဒီနေ့ငါယူလာတဲ့အเมธာဘယ်မှာတော့ဇာမာလေးအာအเมธာကိုလေအရိကရီလို့လူတိလာပြီးတောင်းလို့ပေးလိုက်ရပြီအဲ့မှာနဲ့စိတ်ဆိုးမှန်ဆိုဒေါသထွက်ပြီးတော့ အမေသားမှာမပါရင်တမိမစတတ်တဲ့အဲ့ဒီနွားသားယောက်ျားကအိမ်အောက်မှာရှီထားတဲ့နွားတကောင်ရဲ့မစတဲ့ကရှာကိုတခါတည်းဓာတ်နဲ့လိပြတ်တာနော်တတ်တော်ရောမမသနာရှင်ကရုဏာမရှိတဲ့လူတွေမှာရဲရဲဆက်ဆက်ဒီတော့တတ်ကြနော်လူချင်းချင်းလေးရဲရဲဆက်ဆက်တတ်ကြတယ်လူတဲ့နေကြတဲ့ဒိဋ္ဌာန်တွေကိုလည်းတတ်ကြတယ် လူသိစိတ်တတ်နေတဲ့ပုံကိုယ်တွေမှာအခုလည်းပဲတိုင်းလဲတကုန်လုံးတတ်လိုက်ပါလားမဟုတ်ဘူးနောပဇရေကနဲ့ရှာကိုတခါတည်းဓာတ်နဲ့လိပြတ်တော့နွားကသွေးတန်ရေရေနဲ့អော်လိုက်ဟေးလိုက်អော်လိုက်ဟေးလိုက်ဆိုတော့မကြခင်သူလည်းသိရောအဲ့ဒီအချာနွားချာကိုလိပြတ်လာတဲ့နွားချာကိုတုံးတဲ့ထိုးစားတိုက်ပြီးတော့မိခင် มีกินပြီးတော့တခါတဲ့သမင်းပွဲမှာငါအာရပါရစားမေဟေလို့စားလိုက်တာ ਨੇ အဲ့ဒီနောတ္တယောက်ျားရဲ့ရှာခါလေးအရင်ကပြင်ပြတ်ကြလာတယ်ကြ
ไอ้ดอกวิบากกูที่จำไม่เจอกินเปลี่ยนเลยได้เพราะมะก้องโจมตู้กูเพียงกะกูเพียงดัดสวาธรรมดาดีวิบากกูก็จำไม่เชื่ออากูตัวที่หนีไปดอกที่บัวมาเลยได้ธรรมดาเนี่ยเพียงอจุบไปไหนล่ะมาไปไหนกูล่ะถ้าเจ้าอุเซนโรตัวรอกองโรดัดถุยหนีไปดอกพุทธะบาตาตาตะมีปิปิตูเด็ดตะชิมมาช่องเจบาอากูหนีไปดอกไอ้ดิน้อตายอยากจ้าหา เนาะทีละอภิสูรเนี่ยจုံยะเมโลตูหนีไปတော့ခက်မှတ်ထားတာမရှိတော့ဘူးအခုမိမိချာရင်ကပြန်လာတဲ့အခါမှာသမင်းစံလို့လည်းမရတော့ဘူးပြောတဲ့စကားလုံးတယ်လည်းမပြီးတော့ဘူးအဲ့ဒီချိန်ကကြားတော့မှအဲ့ဒီနောတယောက်ချမ်းကဩငါဒီတတ္တဝါတော့ပေါ်မှာသနာရှင်ကရုဏာမရှိပဲနဲ့ เย่เย่เซเซน้อยเยชาโกဖြတ်ခဲ့တဲ့အခုတော့ငါချာလဲပြက်ပြီးငါပြောတဲ့စကားလုံးတည်းလဲမပြီးတော့ဘူးမှရဲ့လေကြီးငါမပြီးလို့ကြီးစွာတော့နောင်တရပါတယ်တဲ့ဦးဇင်းတော်ပြိတ္တဒါကြောင့်မလို့ကဲအဲ့ဒီเนาะ ไอ้ดิหนองไอ้ดิหนองดะสรุฏฐหนองดะเนี่ยปัดเสร็จပြီးတော့လဲပဲအားလုံးတော့တန်ဝေကညာပွားနိုင်အောင်အကုန်လုံးလိုက်ဆိုမယ်မညာရဲ့ဆဲသူသက်စီဝေမညာရဲ့ဆဲသူသက်စီဝေမြတ်မှန်ချမ်းကြောက်တတ်ပုတ်မင်းရှိမညာရဲ့ဆဲသူသက်စီဝေနောင်ခါကြတော့တွေးစပူစေမညာရဲ့ဆဲသူသက်စီဝေမလေချင်းပူပြေနောင်ဒပေ มันดาเยเสตุเตสีเวมันดาเยเสตุเตสีเวเมียนมาจ้างเจ้าตับบ่งมิชีมันดาเยเสตุเตสีเวนองคาจ่าร่อตรีสาปูเสมันดาเยเสตุเตสีเวมาเลจีนปูเพียงนองดาเป มัญญาเยเสตุเตสีเวมัญญาเยเสตุเตสีเวเมียนมาจ้างเจ้าตับบ่งมิชีนองคาจ่าร่อตรีสาปูเสมาเลจีนปูเพียงนองดาเปกายคู่ตนาอีทุบิสู่ร่อ โอ้เนี่ยปฐมไบโกดีมาเบยัตนาจะบาซูไอ้จองตารวะณะลงเปียวเปียงโอตุรกองโตติอิมันธรรมเทศนายะคุณาจังยะเดตยะเทศนาโตโกอัปปมาเตตะมะลิมะลโยมะบ่มะซันอัปปมาดะตะยะภิตัมปาเตตะตัมปาเตยาตะปิสุนัยจะเสกงยาตะติ Thank you.